Malawi Today. Kuononga zipangizo za Escom kupitirira kuonongeza kampani ndalama zosachepera 3 billion kwa chaka chaka. Msafasiro Flames yakanika kudzigulira malo kumpikisano wa FIFA kutsatira kufanana mphamvu ndi Liberia m'masewero ake dzulo. Tikhale modzi tindize ndi zambiri. President Lazarus Chakwera alengeza kuti alimi ang'onoang'ono ambagula fetereza pa mtengo wa 90,000 kwacha omwe ndotsika poyerekeza ndi 160,000 kwacha omwe pano akugulira feterezayo pa msika. Achakwera anena izi usiku pomwe amayankhula ku mtundu wa Malawi pa nkhani za fetereza ndi mafuta a galimoto. Iwo atinso mtengo wa fetereza wa ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo AIP ukhalabe pa 15,000 kwacha ndipo ayamba kupezeka m'malo ogulitsira pa 1 October. Mtengo wa fetereza wa AIP wa gulu la inu alimi omwe ndinu ma small holders farmers omwenso ndi alimi achakudya chapakhomo. Chomwe ndikufuna ndikudziwitseni amene muli gulu limeneli nchakuti fetereza wa AIP ayamba kugawidwa dziko lonse pa 1 October ngati mmene achitira chaka chatha. Kuti nonse amene mayina anu analembedwa mu kaundula wa AIP mupeze fetereza ameneyo mvula ya December isanakwane. Ndipo fetereza ameneyo mudzagula pa mtengo wa 15,000 kwacha. Koma inu omwe muli mgulu la ulimi wa business, omwe muli mamembala amakalabu alimi wa business, kapena ndene kuti minda imene imakulira kuposera 1 hectare, fetereza wanu wafika kale m'madepoti ogulitsira dziko lonse la Malawi. Mtsogoleri wa dziko linoyu anakhudzaso nkhani yakusowa kwa mafuta a galimoto zomwe wati zikuchitika kamba ka anthu ena osafunira zabwino boma lake. Iye anadzudzula anthu ena oti ati omwe akuchita upo kuti ndondomeko yogulira mafuta yomwe boma likugwiritsa ntchito pano isokonekere, ndipo achenjeza kuti boma silekerera anthuwa kuti apitirize kuchita izi. Anthu ena kunokma anapanga mgwirizano ndi kampani imodzi ya madobadoba omwe programu ya G2G sakuifuna kupanga maupo kuti mafuta a G2G wa mu September achedwe kuti iwo apeze mwayi odya ndalama. Ndiye mpaka kupezeka kuti kampaniyo yachedwetsa kubweretsa mafutawo itapatsidwa kale ndalama. Komabe ndikufuna ndikutsimikizireni kuti mafuta a G2G akubwera, ndipo pamene tikudikirira mafuta ameneyo tapempha kale makampani ena otifunira zabwino kuti atipatse mafuta ogwirizira kuti tiyike ma filling station pofuna kuti mizere yomwe yamanga ma filling station ite. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera. Koti lalikulu Blantyre tilipeka chigamulo chake lachinayi pa mlandu uja omwe zipani za DPP UTM ndi anthu ena asanu akufuna kuti pachitike kauniuni wapadera pamakina abungwe loyendetsa chisankho la MEC. Jaji Chimbiziyani Kacheche yomwe yakuyendetsa mlandu wapempha mbali zonse ziwiri kuti zipereke kalata zawo zomaliza lero. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyirenda afuna kuti bwalo liyimitse mlanduwu ponena kuti nzosatheka kuchita kauniuni wa makina a MEC omwe dziko lino likuyembekezera kukhala ndi chisankho sabata yamawa. Titabwera ku court last time, court anagamula kuti zimakalata zimene anazilemba za amathanga akazikhoze makamaka mankhani za mateti. Koma makalata awo zimene abweresa Dr. Mathanga akuonesa kuti pali mateti awiri, ina 13 ina 4 July na atatu winaso mateti ena pamene popone kuti sanasatire chigamulo chimene khoti anagamula last time kuti zikhozedwe. Bwalo la milandu anasindikiza kuti mmene akupangira nkhani zawo amene abwera ku court sali serious, koma madocument zonse zimene amapangira akhali serious, zaonesa kuti sali serious. Tapempha bwalo la court amlandu kunena kuti zimakalata zimene zionde kuti palibe umboni. Chinanso chimene akupempha anapasa kale zimakalatazo tadusapo kale. Chinanso chimene kuti akupempha kunena kuti pakhale kauniuni wa system imene akugwiritsa ntchito a electoral commission. Kauniuni amene mulibe malamulo a dziko la Malawi. Imene yoyo ndi audit system imene kuti mwina apayamira imene amapanga malamulo analamulira dala kuti pasakhaleso za audit kali imene yoyo. Mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyirenda koma Bob Chinkango lawyer wa mmodzi mwa odandaulawa wanaganiza kuti nzothekabe kupitiriza ndi mlandu.
chomwe tikufuna chakuti bwalo liunike chiganizo chomwe anapanga election commission kuwakaniza zipani ndi anthu okwezedwa mwayi ukuti asuzumira aunike machini amene asagwiritsidwe ntchito kuyendetsa chisankho pakuti machini monga mwina mnamvera kulankhula kwa mboni yathu imodzi inanena kuti software yamwe anagwiritsidwa kuti agwiritse ntchito yasindilosaauza apart from the software even imene yapangidwa launch iwo osatani osauza. So the question is akuti pakuyenera kukhala consultation mukupanga konzultirani in this way mwina mukhala transparent alisa zizote mkulani mukuchita palibe chodisa ngini ngati palibe chodisa osibisa it's like kuti asina ukuba konsendeseje amene you have nothing to hide palibe chodanga so kwa chiwo njana chibe choda banje akotino as tendenzo chiganizo chimene chicha aloleze kuti aye banje alole na madani aoneke chachiwiri kuti panga identify more of voter malamu amene akabwere ku vote kwa kuti ayi kuti ndi identification chivuta ndi jana kuti atabwere chovote malamu amene mbwere yakani chovote machini mukuti mumpagira identify moto wando mwa chakuti anapanga program ndifoko kwa zidane azitini ndiri kafika siku vota maneti kana chika pa try down bacha ina kuna pesa kwa zinaenda vinai pesa mimi napenda kile bila so ikazanga zikakuti ikufika foko kwa jamaa mkira ja timu asa vota bacha Abobu Chimkango imira modzi modern daula mtsogoleri wakale wa dziko lino imwenso ni mtsogoleri wa chipani cha People's PP ya Joyce Banda wati ndokhumudwa ndi chiwembu chomwe anthu ena achitira wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi la Mulungu kulilongwe Ausi omwenso ni mtsogoleri wa chipani cha Ojeza kalibe mlandu Ozam analephera kukasainira nawo pangano la mtendere pa chisankho chomwe chikudzachi ndi bungwe la paki kamba kazipolowezi. Abanda ati pokhala mmodzi mwa atsogoleri omwe amakonda mtendere asainira panganoli koma ali wokhumudwa chifukwa mapangano a mtunduwu akuoneka kuti sagwira ntchito chifukwa anthu akupitiriza kuzunzidwa. Uthenga umene ndikupereka kwa Malawi ndi kuti onse tiupeze mtima tikati tisachenjere anthu amwalira. Ndinanena zimene last year September unati am overreacting. Today tikungoona anthu akungomenyedwa everyday kumenyedwa kupana. Vice President Uso was coming here. I haven't met him for a long time, but he's not one that could avoid coming to a place like this. Kufusa usimunani yamata kuti wamenyedwa zulu kwambiri wamenya yondana zandale zomwezi zachisankho zomwezi now ngati tikupangano zimenezi ndi kuti sopano zilithandiza bwanji ndiye ine kudabwa sirina number president akwauza anthu a MCP usamanene kuti boma ndilo mweli. It's not right for peace. Boma lisazika kuti ndilimeneli tikazati palita chisankho mwina sitinamve bwino koma lero machanting akubwera ndiyani boma ndilo mweli first seat boma ndilo mweli almost causing fights. Opempera apitiriza kutipempherera kuti muno musiko mukhale mtendere koma nangu ngoyendera papa mmene zilili. We are heading for chaos. Mtsogoleri wakale wa dziko lino Joyce Banda bungwe lona za ufulu wa anthu aulumali Federation of Disability Organization Malawi Fedoma lati ndokhumudwa kuti anthu aulumali maka usamva komanso kuona sakufikidwabe mokwanira ndi uthenga kuchokera kwa opikisana pa chisankho chomwe chiliki sabata yamawa. Mkulu wa bungwe elisa munda wauza zoti kuti usapezeka kwa anthu oyankhula mchilankhulo cha manja komanso kulephera kwa zipani kuyika mfundo zawo zokopera anthu mu braille zikungoonetseratu kuti opikisana sakulabadira za ufulu wa aulumali. Bungwe la Center for Human Rights and Reputation lati kusalabadira anthu aulumali mu nthawi ino ya kampeni ndi zosemphana ndi malamulo a dziko lino omwe amatsindika kuti munthu aliyense andofuna kutenga mbali mu zochitika za ndale. Mumvera nkhani pano pazoti ndipo mundine zikuongeza yango tonenso mitu yake. Chidwi wakuba ndi kuononga zipangizo za Eskom kupitirira kuonongetsa kampani ndalama zosachepera 3 billion kwacha pa chaka. President yakwera walengeza kuti mtengo wa fertilizer alimi ayamba kugula 90,000 kwacha. Koti lipereka lachinayi chigamulo pa mlandu omwe zipani za DPP UTM ndi anthu ena asanu akufuna kuti pachitike kaununu wapadera pa makina am'meke oyendetsera chisankho. Ndipo mzapasewero Flames yakanika kudzigulira malo ku mpikisano wa FIFA potsatira kufanana mphamvu ndi Liberia masewero ake dzulo. Kampani yogulitsa magetsi ya Eskom yati ikukanika kupeza 3 billion kwacha pa chaka pa ndalama zimene imayenera kupeza kamba ka mchidwi wokuba ndi kuononga katundu wa kampani. Padali pano khoti uliwongola amula akashoni customer azaka 27 ndi akhe ku ndende zaka 15
kamba kuononga ndi kuba zipangizo za Escom boma lomweli. Nene wa kampani ya Abirian Phiri wati chigamulochi chipereka chenjezo kwa anthu ena omwe angakhale ndi maganizo ngati omwewa kuti Escom imayika chidwi kuteteza zipangizo zake. Ife ngati Escom ndife wokondwa komanso chigamulo chimenechi tachilandira ndi manja awiri. Izi zithandiza kuti anthu omwe amaononga katundu wa Escom kupangisa kuti anthu ena azikhala opanda magesi, kuyika miyoyo ya anthu ena pa chiopsezo maka kuchipatala ndi madera ena komanso anthu a bizinesi zichepe kuti mwinaso pano anthu aziopa pomwe mkulu ameneyo amuzenga kuti akhale ku ndende zaka 15. Motero mwachidule chigamulo chimenechi tachilandira ndipo tithokoze omwe anagwira ntchito imeneyi kuti izi ndithu ndi zotamandika. Takhala tikunena kuti chaka chilichonse Escom imaononga ndalama fupifupi 3 billion kwacha chifukwa cha ntchitidwe woononga katundu wa Escom. Ndalama imeneyi mwamone kuti kule matransforma ena imapezeka kuti ikulowa kumagula matransforma omwe anthu aononga mwamoti tizitukula madera ena. Motero mwachidule chigamulo chimenechi tachilandira ndi manja awiri. Escom Abirian Phiri unonono zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo wati walimbikitsa ntchito zake zochepetsa chiwerengero cha anthu osadziwa kulemba ndi kuwerenga kuti chifike pa anthu 2 million pofika chaka cha 2027 kuchoka pa 5 million. Mlembi mundunawu Dr. Anita Sempere Mngala wayankhula izi kumchinji pamwambo okumbuka maphunziro a sukulu ya kwacha. Amngala ati poyang'anira mutu wa chaka chino iwo akulimbikitsa njira zamakono kuti ufika 2027 adzakwanitse masomphenyawa. Tindipoti la Blessings Kang'ombe. Mlembi mundunaona zakusasiyana pa ntchito pakati pa amayi ndi abambo Dr. Anita Sempere Mngala watiuza kuti mwa chiwerengero cha anthu pafupifupi 20 million m'dziko lino anthu 5 million ambiri mwa iwo amayi sadziwa kulemba ndi kuwerenga. Dr. Mngala ati momwe zinthu zilili magulu okhudzika kuyenera agwirane manja pothana ndi vutoli. Iwo ayankhula izi mboma la Mchinji pa zochitika zokumbukira sukulu ya kwacha pa dziko lonse lapansi. Lanzatu makamaka akumudzi komanso ngakhale mtawuni analibe mwayi opitiriza maphunziro awo. Ena sanalowe ndi komwe mkalasi komatu tikunena kuti anthu amene wawa ndiofunikira kwambiri kuti iwo atengepo mbali kuti apindule ngati mabanja komanso kuti athandizire kuchitukuko cha dziko la Malawi lino. Pakadali pano mkulu wa bungwe la DVV International ku chigawo chakumwera kwa Africa Dr. Johan Helman wati iwo ndodzipereka kugwira ntchito ndi dziko lino poyika chuma ku sukulu ya kwacha. Tikuyesa kulimbikitsa pankani ya maluso la manja komanso kuwerenga, kulemba, kuwerengera, kukonzekera anthu onse ku Malawi kuthandiza pa zofuna za dziko lino. Dziko la Malawi komanso mayiko pa dziko lonse akumbukira tsiku la sukulu ya kwacha pamutu oti kulimbikitsa kudziwa kulemba ndi kuwerenga mu nyengo ino ya makono. M'malo mwa Zodiac kumchinji ndine Blessings Kang'ombe. Kafukufuku tsopano wa bungwe la Afrobarometer wapeza kuti 57% ya Malawi madandaula kwambiri kuti sangakwanitse kupeza thandizo zaumoyo m'dziko lino. Ripoti ya kafukufuku ilatinso anthu ambiri m'dziko lino amadalira thandizo la ulere la zaumoyo pomwe zikuonetsa kuti 72% ya anthu inapita kuchipatala cha boma miyezi 12 kafukufuku asanachitike kukasaka thandizo. Zambiri mu ripoti lomwe alemba Kenford Mdima. Malingana ndi kafukufukuyu anthu ambiri akupitirira kumana ndi zovuta kuti alandire thandizo la zaumoyo monga kudikira nthawi yayitali, kupereka ziphuphu komanso kukwera mtengo kwa thandizo la zaumoyo. Ripoti la kafukufukuyu lati Amalawi ambiri amadalira thandizo la ulere mzipatala za boma pamene anthu 72 pa 100 aliwonse ati miyezi 12 kafukufukuyu asanachitike anafika mzipatala za boma kuti alandire thandizo. Koma anthu 62 pa 100 mwa iwo ati zinali zovuta kuti alandire thandizo pamene 21 pa 100 aliwonse ati anapereka chiphuphu kwa kugwira ntchito zaumoyo kuti alandire thandizo. Pamenepo ripoti lati anthu 85 pa 100 aliwonse amadandaula pang'ono pa nkhani yokhudza kukwanitsa kupeza thandizo la zaumoyo. Chinthu china chomwe kafukufukuyu wavumbulutsa ndi choti Amalawi 65
pa 100 aliwonse akufuna boma liwonetsetse kuti thandizo la zaumoyo likhale loyenera ndipo zilibe kanthu ngati litakweza msonkho kuti izi zitheke. Koma anthu 36 pa 100 aliwonse akutsutsana ndi ganizoli. M'malo mwa Zodiac, ndine Kenford Mdima. Mzamasewero timu ya dziko la Flames yasuntha kufika pa namba yachinayi pa mndandanda wa matimu mu gulu H la mpikisano wa FIFA potsata kufanana mphamvu ndi Liberia pogoletsana zigoli ziwiri kwa ziwiri usiku pa bwalo la zamasewero la Bingu ku Lilongwe. Flames imatsalira ndi zigoli ziwiri koma inabweza kudzera mwa Gabriel Mhango ndi Chawananga Kaonga zomwe zasungabe chiyembekezo chofika mndime yosewera masewero apadera pamene aliphera kudzigulira malo ku mpikisano. Mphunzitsi wa timu Kalisto Pasua wavomereza kuti kuchinyitsa zigoli ziwiri mosayenera ndi vuto koma wayamikira momwe timu yonse yasewerera. Pride Kanyamwali mbaliboti. Pamene Malawi imafunikira kuti ipambane ndikuti ikhale ndi mwayi waukulu odzigulira malo pa masewero apadera odzigulira malo ku mpikisano wa FIFA, timu iyi yafanana mphamvu ndi timu ya Liberia pogoletsana zigoli ziwiri kwa ziwiri pa bwalo la Bingu ku Lilongwe. Alendowa amatsogola ndi zigoli ziwiri Flames isanabwere kuti ifananize mphamvu pa masewerowa. Maere Malango ndamene anathandizira Gabriel Mhango kuti agoletse chigoli asanabwere Chawananga Kaonga kuti amwetse chigoli chofananira mphamvu kuti masewerowa athere kufanana mphamvu pogoletsana zigoli ziwiri kwa ziwiri. Izi zachititsa kuti Flames tsopano ikhale pa namba lachinayi pa mndandanda wa matimu a mugulu H la mpikisanowo ndi mapoint 10 ndikuti ikhalebe ndi mwayi wochepa odzigulira malo ndime ina ya mpikisanowu kumene kukakhale masewero apadera. Mphunzitsi wa timu ya Flames Kalisto Pasua wati anali masewero abwino kwa anyamata ake ngakhale kuti ndokhumudwa kuti timuyi ikupitirira kugoletsetsa zigoli zimene sikuyeneka kugoletsetsa. Pakadali pano Tunisia ndimene yadzigulira malo ku mpikisano wa FIFA wa mchaka cha 2026 kuchokera mu gululi ndipo matimu atatu kuphatikizapo timu ya Flames ndamene akulimbirana malo oti mwina kukhala ndi mwayi osewera masewero apadera a mpikisanowo. Malawi imaliza masewero ake odzigulira malo ku mpikisano wa FIFA wa mchaka cha 2026 ndi masewero awiri mwezi wa Novemba kumene idzasewere ndi Equatorial Guinea pa khomo pa bwalo la Bingu komanso Sao Tome koyenda. M'malo mwa Zodiac ndine Bright Kanyama. Ngani mene odatsiza zomwe nazo matisanasiyane na iso mitu yake. President Chakwera walengeza kuti amayamba kugula fertilizer pa mtengo wa 90,000 kwa chikwembe alero. Kuti libeka lachinayi chigamulo pa mlandu omwe zipani za DPP UTM ndi anthu ena asanu akufuna kuti pachitike kaununu wapadera pamakina amene kuyendetsa chisankho. Chitidwe wakuba ndi kuononga zipangizo za Eskom upitirira kuonongetsa kampani ndalama zochepera 3 billion kwacha pa chaka. Mzamasewero Flames yalepherana ndi timu ya dziko la Liberia pa mpikisano wa FIFA potsata kufanana mphamvu masewero ake dzulo. Ndine Sibongirezi Yambo Maobi. Alubatsirane za nyengo ndi amazinga bwenzero saona nyengo kuli nyengo ya mphepo ya fumbi komanso changululu madera mbiri mauno masana kukhala nyengo ya mitambo yapatali ndiyo tentha komanso ya mvula yowaza madera ochepa a mchigawo chakumwera koma nyengo ya dzuwa ndiyo tentha ipitirira madera mzigawo zina. Tiye tikumbukire kumwa madzi pafupi kwa Ngabu nyengo ikimbiza kukhala pakati pa 22 ndi 35 degrees Celsius, kuma Ngochi 20 ndi 33 degrees Celsius, ku Blantyre 17 ndi 28 degrees Celsius, ku Lilongwe 15 ndi 28 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 10 ndi 27 degrees Celsius. Mphepo ikumba kuchokera chakumvuma ndipo pofika lachitatu ndipo pofika mmawa madera mbiri kudzaomba dzuwa ndipo kuyembezeka kutentha. Dzuwa likuyembezeka kulowa 20 minutes to 6 ku Mzuzu ndi ku Lilongwe, pamene ku Blantyre dzuwa lidzalowa 25 minutes to 6. Zanyengo kuchokera ku nthambi yoona zanyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawo.